Күндү Сахам сирин дьоно, күндү Ньурбам дьоно, күндү Аҕа дойду Улуу сэриитин уонна тыыл ветераннара, барыгытыгар ис сүрэхпиттэн булгуруйбат дьулууру, ситиһиилэри, чэгиэн доруобуйаны, уһун олоҕу, дьолу уонна эйэни баҕаран туран хоһоон ааҕарбын көҥүллээн Бары дьиэҕитигэр олоруҥ, дьоллоох буолуҥ Макар Хара ааҕыталаабыт саллаат эһэм суругун Көрбүт киһи хайаан умнуой ааспыт сэрии алдьархайын, түүнүн түһэн көрбөт буолуой сидьиҥ өстөөх хара дьайын, арыт түүнүн уһуктабын хабырыттар хатан тыастан түһэн арыт баттатабын сэниэм эстэн тыыным быстан бэркиһиибин кутаа уоттан хайдах тыыннаах ордубуппун ууну-уоту ортотунан сатыы хаампыт уһун суолбун сэрии суостаах күннэригэр алааспыттан барбыт дьонтон эргийбиппит дьиэбитигэр аҕыйахпыт тыыннаах ордон кыргыһыыга өлбүттэрэ хаарыан үтүө доҕотторум кыайыы иһин биэрбиттэрэ күнтэн күндү олохторуҥ өйдүөҥ ханнык сиэртибэнэн Кыайыы күнэ күндээрбитин Рейхстаг үрдүнэн кыһыл былаах тэлээрбитин көрүүй, тула маннык кэрэ, олох иһин өлбүт дьонум өлбөт-сүппэт кэриэстэрэ сэрэтэллэр, сэргэх буолуҥ.